Lapu-an a-film mate alam arjan ka-shooting thek abang pini labangso pirthe pen kave, ning duklo. Alangli le dobomlang pu ason tangte ako ansose cheklangdun pen monit atum aphan ansose ning parong thekji lapen pangnek longji apotlo. Amatsi alangli labangso apirthe pen chevoi nangjui mate komantu koson pen apor ahut ne laso pirthe along pen monit atum kachekak ning duk. Madu atum sitame chipu thekthe. Lasi alangli kachevoi ta itum manghu meme, kopi koson abang lone sitame labangso apirthe pen alangli chevoi nangji. Alangli video mate alam arjan do-an pusitame kelang pen ning kangsam asonsi theklong lapen alangli kapachalai ahin pusitame mesen asonsi theklong. Non kejutsi alangli ka-shooting dun pusitame alangli kacheparjan dun bang mesen. Lasi alangli chevoijui pen pusitame labangso pirthe alongsi alangli mohor ke bitekanglo pusi asapso ning aronglo. Alangli kethek masapso vet mate alangli kethek do-an pusitame asapso vet ta itum thekdun long. Lasi suri suri alangli aphan ning aklong pen hirjume hang pidunlo. Lapen rest in peace pidunlo. Kardom.